بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, ин шаа Аллаху таӀала, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Ар-Рафикъ аьлла. ТӀаккха Ар-Рафикъ бохуш йолу АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀе иза Къуръан чохь еана яц иза, лахьа Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь еана ю иза. Цхьана дийнахьа жуьгтий тӀехбовлучу хенахьа Элчанна цара элира: «Ассаму Ӏалайка», аьлла. ТӀаккха «Ассаму» бохуш дерг, жуьгтийн маттахь иза валар хуьлу хьуна боху маьӀна ду. «Факъулту», Ӏайша боху, ас элира: «Ва бал Ӏалайкумуссаму валлаӀна». Шуна хуьлийла иза валар а, АллахӀера неӀалт аьлла. Факъала, Элчано элира: «Я Ӏайша, инналлахӀа рафикъун юхьиббур рифкъа фил амри куллихӀ». ХӀай Ӏайша, баккъала АллахӀ рафикъ ву иза. Рафикъ бохург кӀеда-мерза ву иза. Къинхетаме ву иза. Шен лайшца дика ву иза боху маьӀна ду. «Юхьиббур рифкъа фил амри куллихӀ». Иштта и дикалла, и кӀеда-мерза хилар массо а балхехь дезаш ву АллахӀ Дела. Къулту, ша элира: «Авалам тасмаӀ ма къалу?» Хьуна ца хезара цара аьлларг, хӀай Делан Элча? Къала, Элчано элира: «Къулту ва Ӏалайкум». Цундела ма элира ша, ша ала ма элира: «Ва Ӏалайкум», аьлла, шуна а хуьлу аьлла. ТӀаккха иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ИнналлахӀа рафикъун юхьиббу ахӀлар рифкъи». Баккъалла АллахӀ Дела къинхетаме, дика, кӀеда-мерза ву иза. «Юхьиббу ахӀлар рифкъи». Иштта дика, кӀеда-мерза болу нах охьа дезаш а ву АллахӀ Дела. «Ва инналлахӀа юӀти Ӏалар рифкъи ма ла юӀти Ӏалал Ӏунф». То есть АллахӀ кӀеда-мерзалла, дикаллица адамна ло къизаллица цунна ца луш долу хӀума. ТӀаккха и АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀе, цунца вай ийман делча, ийман стоьмаш вай хьахила дезаш дерг хӀун ду? АллахӀ везар, субхьанаху ва таӀала. Цу АллахӀан дикалла а, цунна къинхетаме хилар а, вайна хьагучудовла-кх вай догӀмашкахь а, тӀаккха АллахӀ Дала вайна доссийна долу шариӀат тӀехь а. ТӀаккха хӀара дин АллахӀ Дала вайна аттарца, иштта АллахӀ къинхетамехь а. Иштта АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай цхьа къа дичи, вай цхьа къинош летийчи, эццохь дӀа ца лоцу вай АллахӀ Дала. Хан ло вайна АллахӀ Дала вайга тоба дайта. Ар-Рафикъ ма ву иза, къинхетаме, шен лайшца дика верг ма ву иза. Сихонца вай дӀа ца оьцу цо, хан ло цо вайна тоба дайта, шега товжийта. Иштта ийман стоьмашах ду вай хьахила дезаш дерг: АллахӀан шукар дар, АллахӀан хастам беш вай хилар, вайна АллахӀ делла долу ниӀматаш къобалдеш хилар, АллахӀ вай хӀара нийса хилла долчу дине нисдар, хӀара дин шегахь кӀедалла а, хазалла а, марзо йолуш долчу дине, хӀокху дине вай АллахӀ нисдарна, АллахӀан шукар деш хила дезаш ду вай даима. Иштта ийман стоьмашах ду хьахила дезаш дерг, стагехь иза сифат хила деза-кх, кӀеда-мерза бохуш долу. АллахӀ къинхетаме, дика, кӀеда ву иза шен лайшца, мерза ву иза шен лайшца. ТӀаккха иза кӀеда-мерза хилар АллахӀ Далла дезаш ду-кх шен лайшкахь а. И сифат АллахӀан дезаш ду-кх шен лайшкахь а. ТӀаккха хӀумангахь сиха ца валар, къинхетаме хилар, дика хилар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна рифкъа ла якуну фи шайъин илла занаху, ва ла юнзаӀу мин шайъин илла шанаху». КӀеда-мерзалла цхьанна белхахь хир ма яц иза, и болх цо, и хӀума цо хаздеш бен. ТӀаккха стаг кӀеда хилча, адамаца дика хилча, дуккха хӀума хаза до цо. Амма хьо къиза хилчи, хьо чӀогӀа хилчи, хьо шога хилчи, цо и ахь деш долу хӀума ирча доккху цо. Ахь деш долу хӀума нийса далахь а, хьан шогалло, тӀаккха хьан буьрсалло и хӀума ирча доккху. Амма ахь деш долу хӀума кӀеда-мерза деш хилчи, тӀаккха цунах гӀуллакх хуьлу. Иза хаза ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. من يحرم الرفق يحرم الخير. Или من يحرم الرفق يحرم الخير. Иза къинхетамах, иза дикаллах ваьлла волу стаг, дуккха а диканах ваьлла-кх иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдул Къайс, тӀаккха иза хьастийна цо, Ашжа ибн Ӏабдул Къайс бохуш волу: إن فيك لخصلتين يحبهما الله ورسوله. Баккъалла а хьоьгахь хаза ши сифат ду, хаза ши хӀума ду хьоьгахь, АллахӀана а, цуьнан элчанна а дезаш долу. И хӀун ду? Къинхетаме хилар а, хӀумангахь сиха ца валар а. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا أراد الله بأهل بيت خيرا, АллахӀ Далла цхьана хӀусаман, эцу хӀусамехь болчу охӀланна цхьа дика дан лиъчи, أدخل عليهم الرفق, АллахӀ Дала царна къинхетам, царна дикалла, кӀеда-мерзалла хуьлуьйту цаьргахь. Цундела стаг кӀеда хилар, и бохург дац, тӀаккха АллахӀа цунна тӀедиллина долу хӀуманаш диташ хила веза бохург дац иза. ХӀумангахь мало еш ву бохург дац иза. Ткъа керста нахаца цхьаьна велавелла ву бохург дац иза. Бусулба нахаца, шен доьзалца, тӀаккха массо а агӀорра, гондахь болу бусулба нахаца, динехь керста нах дине кхойкхучу хьолехь, массо а агӀо а сиха ца луш, кӀеда-мерза ву иза, элча ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀе ю, Ар-Рафикъ бохуш йолу. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь хаза хилла йолчу цӀерашах ю Ал-Маннан бохуш йолу АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀе. Ткъа Ал-Маннан бохуш йолу цӀе иза хьадисехь деана, иза вай тохара хьахийна долу, цхьана сахьабичо доӀа динчу хенахь: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات, аьлла деха и хьадис, тӀаккха и доӀа цигахь дина долу цо аьлла: لا إله إلا أنت المنان, аьлла. То есть, я АллахӀ, хьо воцург Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, Ал-Маннан ву-кх хьо аьлла. Ал-Маннан бохучун маьӀна хӀун ду? ТӀаккха Ӏелам наха аьлла: هو كثير العطاء. Иза дуккха шен далар дукха дерг ву-кх иза. Шен лайшна дуккха луш верг ву-кх иза. ТӀаккха иштта Ибн Таймияс аьлла: والمنان الذي يجود بالنوال قبل السؤال. Шен лайш шега деха а ле хьалха царна дика деш верг ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа АллахӀ Дела дуккха далар долуш ву иза вайна. Вай деха а ле хьалха шега. Вай шега деха а ле хьалха АллахӀ Дала шортта хӀуманаш ло вайна. ТӀаккха иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша делларг хьехош верг ву иза дозалла деш. Иза АллахӀан гергахь мегаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча вай эцу хӀуманна хьакъ доццушехь, АллахӀ Дала шен дикаллица, шен къинхетамца луш ду вайна делла долу ниӀматаш. Цхьа ниӀмат а вай деш долу Ӏибадатца вайга цхьа ниӀмат хьакъ хир дацара АллахӀ шен къинхетамца и луш ца хиллехьара. Амма лайшна мегаш дац шаьш вовшах дина долу дика, иза хьехадар, и дийцар. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай деха а ле шега, луш верг ву-кх иза вайна дика. ТӀаккха вайна дуккха диканаш луш верг ву-кх иза. Уггар коьрта дика АллахӀа вайна луш дерг, иза вайн динехь кхетам балар. Динехь вай АллахӀ Дала вай бусулба динца нисдар. Иза уггар доккха дика ду вайна АллахӀа делла долу. Иштта вайна ризкъ далар АллахӀ Дала. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна дуккха а диканаш далар, могушалла ялар, чохь меттиг ялар, дуккха, дуккха, дуккха уьш дийца стаганна хӀора дийнахь цо дукха АллахӀа шена дика дина, хӀора дийнахь ган а ца го-кх цунна шена оццул АллахӀа дина долу дика. Эцу ниӀмате дукха чувоьлла иза. Цундела вай деха а ле, вай деха а ца дехкашехь АллахӀ Дала хьалуш дуккха диканаш ду-кх вайна. Ал-Маннан ву-кх иза, шен далар дукха дерг ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела иза АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀарца вай ийман делча, ийман стоьмашехь хьахила дезаш дерг. Цу АллахӀан субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила дезаш ду вай. Иштта АллахӀан шукар деш хила дезаш ду вай, цунна хастам беш хила дезаш ду вай, цо вайна делла долчу хӀумангахь, цо вайна делла долу хӀума цунна муьтӀахь хиларгахь хьовзадеш. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала дукха веза а веза вайна. Вайга цхьа а хьакъ доццушехь вайна АллахӀ Дала шен къинхетамца, шен дикаллица оццул диканаш луш ву-кх вайна. Ткъа вайна муха везар вац АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.